Social media eriizooba twakozesa Cureta Naturinda Angela. Ekimemese. Ekime yamaawe yamaawe Naturinda Angela eminwa yagiraga za Cutex. Yamaawe za video manya aha Facebook page yaitu za Cutex ezi Angela yaragasangirwe. Aho aho hati. Akagwe karagaramu. Kabagamba ari aha. Ivan Murungi ariho aha. Tayari. Butereevu mu studio za Turi Radio. omu kagwe ak'omuzaire aku twatwire twagamba orwakashatu. Ah, tukagamba ekikurabe ngu omuyaga gukatwara amabaati. Wakiijuka? Omuyaga gukagira Mbwenu aka n'akagwe. Omuyaga gukatwara amabaati. Yes. Hurira akagwe. Akagwe k'omutsigazi. Obwe na Imana yera eri haaha. Hey! Barugwe bukoona. Oha? Bakawaato. Eh, atova kamara yasitereza. Eh, asotinga gye ekintu kyawa gye. Tova gwe bikoona. Base nare Karamarani ariyo naza Kanyansi ari owa Deno obwo aine Imana Yera Product. Base na Kyabaga Karamurani. Enda ogu niyo kumwita. Ararara omusi omurunguji. Base. Omutarabani. Owakagoma. Waho owa Deno. Akiirize. Ekyokunywa nekyamaani hariho ei bakweta Ntungasazi Bushera. Haruna Ntungasazi Kombucha. Kombucha egyo erimu akantu kakye. Kombucha egyo mpoyo ba Reverend mugyesaasire. Egi Ntungasazi Kombucha. Nakugamba. Ba Bwana Mukuru Ntungasazi Kombucha mugireke. Aha. Abasaramu mukyari mu kisiibo. Walayi. Ntungasazi Kombucha ni ni haram haram haram. Kombucha kombucha hati etwarize amaani makye omu bwire bw'ekisiibo. Nabazaka. So mbwenu imwe mpabu nagamba mukozese Ntungasazi Bushera. Aho oraba ori hoona kiringa na Ntungasazi. Mbwenu Aha. twine akagwa aka. Live? Yes. Turi live? Aha Facebook TV. Aha. Aka n'akagwa k'omushaija muto. Aha. Haza ngu akakura ariko ariko arikufeera omuzaire we. Hurira akagwe. Akakira kumugambira ebishuba shuba. Hurira amabara. Ate ishomero ataka coaching after after 5 hariho coaching after 5. After what? After 5 omugurusi ari coaching after 5. Zarenga shaaha 11 omu rukiga. Mwe twine coaching twine class z'omwabazyo obumwe nosanga nibashaba sente ezindi. Ate obukiibo. Hurira akagwe hurira akagwe. Ha Radio West mwe. Ati hariho ogundi omushomo gw'amaani ogu batwire. Hati egi nibagyeta Pythagoras. Theorem. Kutakata hafu. Ako nanka muntu ekigyendereire. Eh, akuja nka theorem kijana hakyo. Bwanyuma. Hurira akagwe. Eh, aguma nabiha omuzeeyi omugurusi ngu segi neyazingayo Pythagoras. Eh, theorem. Eh, sigira. Ngwegyo n'ekyebiri ngu batuma twara ebintu ebi. Sayo naragana mu photosynthesis. Hati haizire ekitabo ky'amaani. Encyclopedia. Ekyo kyo mbwenu n'ekitabo ky'amaani bakituma muzeeyi nikigura 70,000. Muzeeyi ata omugiibo. Ati garuka. Encyclo what? Hariho graph book. Aha. Graph book egi. Four pages. Nitenga. Hati manyakahanga za kwaya. Kwaya gira. Oburiya Ekeri Nile English School. Eh. Hey! Na Abbott. Na Abbott. Uramo kwega ba. Hati Abaganga agatako. tukashoma. Ekitabo ekindi ekikizire nibagyeta photosynthesis. Repeat after me. Eh, photosynthesis. Aha. Mbwe ekyo ekitabo kandi kyo mbwenu mbwenu taameho okosanga muzeeyi naagura ebintu naagura ebintu naagura za dictionary ebindi ebindi agura bakubita ebimurema aguza n'ente n'embuzi abitaaho nka mukuru omwana we yaza kusoma. Arakunda obwegyese. Eh. Omwana weye. Ati omwana yaza kusoma gye nangwa ubwo kata kuburaburamu ngo ayishomera abaana nibo biragura ekyokunywa kantini babiragura kimwe. Haragaramo ekigambo eucalyptus. Aha. Ah, ebyo subject nenda coaching after 5. After what? Nenda. Ebyo subject nenda coaching after 5. Egyo ni eucalyptus. Ebyo ni Nzewe amwe uzareba ng'omwana. Really ng'omuntu wabera atasomire. Wati gonga amanya amanya ng'omwana namubiha. Ogwo mwana atakaragize n'ekindi kitabo ky'amaani. Amaransa zikosirana. Aha, ah, ya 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 waturra. Repeat. Ngwekyo kandi Kigaruke subject mukabaga. egi neyenda neyenda specialized teacher. Nkomwami John wa municipal school. Yohana omushikirizi. Yikiri. Eh, N'ebishumuro. ati muredi. Eh. Bazoti muheruki. Ah, lokananure garuka. Kananure ngaha. Zo bakurikayo bakagira ubugwe. Kurikayo tayine. Ahabwe John. Esimu akyakira kuhuragura namwe. So mbwenu omwami Don Wanyama, we welcome you. Please come over to Mbarara and see what is happening. And see your infants. Your mpunzi. Abasare, you are refugees. Then you take us out a little like the former. Aha, hati menya boss utuweza, boss utojenze Robert Kabushenga. Hati nyona Kabagambe yatwaraga outside. Mbwenu hati we boss oyizire tukakurebera n'amisho Ezo twakutere azentiza. aho rije kuri stage. Turagaza rwampara. Meya wa Nyesiga, meya Nyesiga wasanga ukubanza. Nakunda akabwe. Meya Nyesiga. Akagwa kine bakama bako. Waho. Musana ha rwampara. Kandi wishe muri sesiri James. Ha rutagarame sero. Aruwaho. Nukaba kudabona ibyo mugendi. Runga taye. Je. Musana chairman to be. Musana. Musana chairman to be. Meya. Gushara n'akakemeza ry'urundi. Nyanda kumuhigo. Eh, gasaba kumushekashekingamo. Subject ezo za after 5 omwana gumana yibice sente ebitabo yangurije ebitabo bimwe namubiha muzeyi amureba hunama arekura sente Kurira akagwe mwana. wacurira Aza mwana abana mwegarukemo. at finally omwana asoma ahizaza naza university wahendera emisomo ye atunga omurimo Kampala. Bita umurimo guboneje ngo uragomba Kampala. Kampala muri tatu mbarara nore weine omurimo harimu sente omu. Hati waza kaberebere. Kaberebere cyari yari n'emirimo. Enkai. Kaberebere. Wenda ukarya sente. Gwisiringi. Cyari yo ba kansa. Oza tumwine se. Uragomba kuza Kampala. Ah, wanyisya nanka agurisa yani bayizira giri musalamu omuruziri biro kubana. Hariho nangwa n'umugurusi Michael Michael Ari gwisiringi. waho. Ubwo ryazo ndabikoma. Ah, no, ubwo retired, retired akahumura. Eh, retired. Umuto akagambo da. Then hariho na omukikuru wa Speed bamweta Esther Butume. Speedo. Ari imyaka 89. Ariyo ko muri Butenga. Yaba nka Edrai wakokonje waba ari head girl wabananga Method Mpamba. Ayuzuriya. Ni waba ari head girl wabo ariko konjero baramwita mukikuru Edrai. Mukama Ruhanga wanjye. Akaba ari head girl waba Method Mpamba ubu turakora no mu prime akaba ari ha prime. Hata iyi myaka ingahe? Edrai. Hati for example, Medadi ari imyaka 5. Inkomu. Kinana. Bati yamanya. Urareba January amazina. Eh? This is the young. This is the young one. Method Mpamba. Kandi kaba. Manya ora greens. Andi. Greens mutamu no. Kawa gamena korira greens. Wabara kora busa. Kaje kaje byenda. Je, na greens. Ndio namanyi. Kama greens. Ati Anje utamu greens. akagwe omugurusi. Greens nemuwote. Ari kuza musimya wani. Kaje kaje byenda. Je. Greens arakora mu kanso yambara hamwe. Ni education officer wambara hamwe. Ati ya greens ani myaka nkaga nenda. Ari kuza musimya wani. Twese ni bwoko ko kugenda kuna. Hatiya green ari kuza musimya wani. Ubwo ni umwaka gwa 1973. Ishi akari mwene wa Kabagambe. Urukundo rwa nashaje n'eshatu. Greens ni education officer wa Mbarara hano district. Ari kuza musimya akashanga ishi ari munywani wa Kabagambe. Kabagambe gumuhunda gabo musatsi. Yamureta yagamba Kabagambe bayizuni Kabagambe akarama kutera ubushwari. Kandi nticyarabumanya ntabwo n'ubujiji. Yaje ati nkorera umwana baje. Yambaye high school. Yambaye high school. Kabagambe atoya yabikora n'akagamba mugume na mwana. Urukume rwenda inshanju n'eshatu. Kabagambe. Green zake aragenera kibanu. Hano bivuze Kabagambe ububwira wakaine imyaka ingahe. Aine na office arakora. Arakora. Yakorera Greens badge. 17 n'enki. Mbwenu kabagambe we need your anniversary ahakuba niiwe ojikidi. Niiwe Greens oine emyaka engahi? Okay, niiwe angambire nti tishe. Hatiiya Angel oze oshongambire. Oramanya nanka busesero bw'emiti. Ogwo mukama wa Rutagara. Kabagambe asingayo busesero bw'emiti mukama wa Rutagarama erya institute yanze bako kare busesero bw'emiti aine emyaka 55. Hati manya simple mathematics. 193 obu Kabagambe yaaba arakora akorera Greens badge. Kabagambe akashusha ngu aine emyaka engahi? Hati Greens nebuwoke aratambura bati. Injini eyonzire kurungi neemanyisa okugira injini erikuhuuba kurungi kandi erikukora kurungi. Waaba oine injini eyonzire, oil neeba neetambura kurungi omu injini okuza kurinda ebindi bicweka bya injini, ebyoma tibirikuhuubana kibireetera obutarahuka kuheerwa. Ekyo nikimanyisa ngu ekiiruka nikikoresa amajuta makye okutambura reero injini ekoresa amaani okukira. Radio West Radio Best gamba mpurire manya turi omushazi zakabwe nk'oku turi nituranzya omu nshonga egyo ati omugurusi ateerera omutabani omutabani yaakuraakuraine yaakozire akasente ke Aha. Omusente akaabohereza muka buri kiteebo omuka Hurira akagumanya. Babutakumanya butaine eki barikumanyisa ahari muzeeyi. Naakugira ngu turi live aha Facebook TV yaitu y'Akagwe. Okurugiirira aha sente ezi yaabaire amutairemu, Yes. esente ezi yaabaire amuha zikaba ziri nkye muzeeyi areeba ati ogu mutabani wangye ka yaaba amakanta gakyarenga. Hurira sitaane. Amuteereza amataro, mutabani. Ekyo sizoni y'enjura. Enjura ka egwire, amabaati ka gagyenzire, tukore ki? Amazima. Twine ah'okuraara. Musakangarana Kampala. Sente zariho okwe. Habaho ki? Ngu aze omu banka agihe ogwa loan zoona arahusya. Ebitabo byona bya encyclopedia byona akazinywa. Sente azisindika. Yakirinda. Ez'okukora roof yoona ati muzeeyi otafayo niiza kukora sente z'okuronda omufundi oba noronda omufundi. Hurira akagwe. N'amabaati agari haihi aho. Emisimaari agyohereza. Sente zoona asindika cash owa muzeeyi. Hey! Hey! We tarohereza amabaati. Aa. Naragazamu esiringi. Aha simu. Aha. Mobile money tutu. Muzeeyi ati aha. Ii. Kyahwa. Arabaraba omu trading centre abanza amera ati mutabani wangye akakora. Akamara yaaza kwega. Eki yamazire kwega yakora yatunga omurimo. Kandi Hati. Imwe mwena abantu aboona beegire Ee. n'abaine emirimo mwijuke enaku n'ekintu eki oramanya abazaire eki barakunda nyoko yaaba yarakunda waragi. Ahabw'enki tokugimugurira hati? Taho Waine oburyo fedha. omureetere mu bwingi reeta ejirikani zite omu kashonda. Eshaaha neemwitsa. Abantu abakuru tibakiine maani n'abazaire baabo. Yaaba yaaba aramanya ngu tarakunda mbwenu okukora aragyendera aha kibanda. Reeta ntungasazi kombucha. Mpeereza gotomere. Zimuteere box mu kashonda aho mpaho. Agumanyireho ati. Buri kureeba nyoko banza oyamiraho kakye. Egi ni ntungasazi. Hati aha muheru abasaha baija omu Easter. Maaza abaire aija omu Easter egi. Aha. Ataaha we na famire ye ekayo babu expectinga vaza taire ahaiguru enju nungi nsya eshakiire gye etaire na plaster n'ekipande kirungi. Ahonka omwana akazohereza. Akazohereza. Aha. Enju enju ati yabaire etari omu mall akaba na-expectinga kushangamu nk'omu mall ahaiguru aho. Nabura obw'amaani. Batairemu na ceiling. Shusha akaza ahari ntungasaazi. Muzeeyi bamubuuza ngu hati shi muzeeyi enju ekagyenda eta omugurusi? Where ventilators? Obutimba bweza obutimba katakuba rero munanka omumori. In the city. Akasinije ngo kutanga amadirisa akamasya murungi. Eh, Amahanga. the workplace. Atati ibati kane lyakaribuzeyi kantakwera mwe orusiringa omunju. There is a new iron sheet. Amabati amasya gari. Ati Angaze. amureba aseka yumukazika Ati Hey, atati nombuuza nombuuza eby'amabaati. The type of ventilators. Nombuuza nombuuza oti ebigambo nk'ebi. Eh, Ati iwe obu wabiire noshoma obu wabiire nonyeba sente ekitabo kya Aboti. ebitabo bya Aboti. Aha. 14 after 5 Eh, after 5. nkaba ntakureeba nkaba ntakuha sente zangye. Ndakuketa. Subject ekitabo kya photosynthesis ekyo nogamba ukaba orakiguzireho Ah. kanakwesereza nkakuha sente zangye. Where is encyclopedia? For example, can you produce it before me? Amaranthus costrana. Ekyo n'ekitabo ky'amaani. Ekyere namubiha. Amaranthus what? Costrana. Hati muzeeyi kumwiba ebintu byona agira ati nyowe nanye kinakozire kandi ngarura akasente aka nanyingiraho akabiri. Nanya tirisi nanze mu buntu. Aho nogamba kyansongere. Radio West. Hello. Yaiwe. Shanogwe nini kwa chimara? Ah, nikubayo. Kuyabura plan. Nyamanzi amana ogo natukire. Eh, Mnonga mnonga mnonga. yera. Iyaiwe. Obuyazo. Aha. Kanogamba ko mugurusi. Ni your old age. Iyo myaka ye. Aha. Ndiyo nokutasisa. Aha, ebyakare. Niwe urazegarurira. Akazerenze agira ati nyowe nanye ejo warire. Wahura mwana baramanya amazina g'abazi doreka. Doreka bize ku mazina kamaragaza. Manga. Yego. Oriyo kweshe? Yeah, wayase wayase. Yeah, muraze machuwa. Eh, omutezi w'ebyoma. Akora mureba. Ataragirize n'ekitengi. Ah, gaze. Niko bakwaya. Why? Yes. Akaja tunanya kareka nterenze. Kale ba. Aza mbwine narongo. Narongoha. Sane kishagire. Arahe. Narongo muka aka. Hey. Mubwine yaba hene wese bisamabara. Ego. Je. Uragamba Aha, tebera. Jeje. Akanagwa. Atwongiwe zanje warire. Aha. Akazumira. amabati gaburi. Ati ubumbuye sente z'amabati ezanje ziwarire. Eh? Ukatandikira omu nasare wahika omu second watandika kumbiha. Aza nyonda kuketa. Nyowe ndikumanya nojya kuhinza nganda kuzimanya nshobora kuba nindyaho. Kuruka nambwiye ndembuza. Nanyurira kusanga akana kanje ko muri ryo mishana nyakarambuzabuza. Aha ati iyo ndi umusaza. Kandi kirugirira kandi Aha. kandi gasanga aheza kakureba. Ahera mukayi. Eh, kabuye uzoheza. Kurunda ye. Okwega. Radio West. Turikiriya. Aha, kebera. We bari kisibo. Wakireba. Kale ba. Obwo akabaresire. Akaba aizire n'abagyenyi ati mwije muri ekyombeko eki nayombekire omugurusi. Batyo. Kare basi. Ogwo omushaija nooreeba naagamba ngu aine n'enjara ariya iwe tumureegire. Nangwa ateera ene ene chewing. Waawe. Taaheera n'akanyama nangwa na ka supu. Kana ni zona tuheruka kujya mwe. Entengatenga aine kurinda mpaka zaazinga ez'omwabazi. Ayi tahinduwe. Yekorwaga. Ngenda munjara yankwata ningiire.